Selamünaleyküm ve rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين कुछ अर्सा पहले मैं खुतबे में जिक्र कर चुका हूँ कि ये जमाती उहदेदार के इंतखाब का साल है. Bir zaman önce, belli bir müddet önce ben bir hutbede şundan bahsetmiş bulunuyorum. Cemaatin görevlilerin yılıdır bu sene. Şimdi birçok yerde bu seçimler yapılmıştır cemaat bakımından. Ülkelerde dahi ve yerel cemaatlerde dahi ve yeni görevliler cemaat işlerine girmişlerdir. Görevliler arasında bazı yerlerde bazı amirler, başkanlar ve diğer görevliler yeni seçilmişlerdir. Fakat birçok yerde eskiden var olan görevliler tekrar seçilmişlerdir. Yeni gelenlerin dahi Yüce Allah'a şükretmeleri lazım. Yüce Rabbimiz onlara cemaat hizmetine, din hizmeti için seçti ve ayrıca kibar olarak Allah-u Teala'nın önünde eğilerek Yüce Allah'tan yardım dilemeleri gereklidir. Yüce Allah onlara bu emanetin hakkını vermeye nasip eylesin. Aynı şekilde tekrar seçilmiş olan görevliler, cemaat görevlileri bir tarafta Allah-u Teala'ya şükür etsinler, Allah-u Teala'nın şükranını bildirsinler. Allah-u Teala tekrar onlara hizmet etmeye fırsatını verdi. Ayrıca Yüce Allah'tan acizane bir şekilde dua etsinler. Yüce Rabbimiz onlara bütün yetenekleriyle bu emanetlerin hakkını vermeyi nasip eylesin. Ve geçen hizmet zamanı içinde onlar bazı eksikliklerde, tembelliklerde bulundular, gafletlerde bulundular ki onlardan dolayı verilen emanetlerin hakkını verilemedi yahut verilmedi. Yüce Allah onları affeylesin. Sonra kendi lütfuyla gelecek 3 sene için tekrar onlara hizmet etme fırsatı ellerine geçmiştir ve onlara emanetler vermiştir cemaat bakımından, din bakımından
gelecekte onlar tembellik göstermesinler bu hizmetler yaparken. याद रखना Ve bu चाहिए emanetlerin hakkı कि जमाती खिदमत को eda etmek için Yüce Allah onlara güç nasip eylesin. Hiç unutmamamız lazım. Cemaat ve din hizmetini küçük bir şey saymayalım. ओहदेदार है, Yüzeysel olarak almamamız lazım bunları. Aramızdan her birimiz किया है कि वो दीन को दुनिया पर मुकदम ister görevli olsun, ister genel sıradan bir Ahmedi olsun, Ahmedi Müslüman, biz söz verdik. Biz dinimizi dünyadan üstün tutacağız. ओहदेदार किसी खिदमत के करने Ve bir insan din hizmeti पर मामूर किया जाता है तो उस पर yahut görevli olarak जिम्मेदारी है belli bir din hizmetini üstleniyorsa को पूरा करे। yahut ona bu görev veriliyorsa याद रखे कि ये diğerlerden daha fazla onun üzerinde bir sorumluluk oluyor. और अल्लाह ताला Verdiği sözü yerine getirsin, अपने अहदों को tamamlasın ve hiç unutmasın ki कुरान करीम bu söz Allah-u Teala'ya vermiş oluyor o. Ve Yüce Allah ona बस kendi sözlerini tamamlamak konusunda birçok yerde Kur'an-ı Kerim'de zikretmiştir. हमेशा याद रखें Onun için अल्लाह ताला ने ये बड़ा वाज़ेह फरमाया है daima hatırımızda olsun, जिनको तुम कबूल करते Yüce Allah तुम्हारे अहद हैं बस açık olarak beyan etmiştir. और अपने अहदों को Size verilen emanetler ki siz onu kabul ediyorsunuz, sizin sözlerinizdir. कौल के Onun için emanetlerinizi ve verdiğiniz sözleri tamamlayınız. वालों की ये निशानी बताई Bir yerde Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah मौफूना kendi sözünün doğru olduğunu ve takvadan yana olanların alametini şöyle beyan etmiştir. पूरा करना Vel mevfuna bi ahdihim iza ahadu. इम्तियाज होना चाहिए खास तौर पर उन लोगों का Onlar verdikleri sözü tamamlayan olurlar, müminler. Bu temel bir ayrılık olmalı. Özellikle सच्चाई पर कायम रहते हुए din hizmetini ve cemaat görevlerini üstlenenlerin bu vasıfları olmalı. Onlar daima doğruluktan yana olsunlar सच्चाई के मयार में ve takva yüzeylerini daha da yükseltsinler ve görevlerini takva ile yapsınlar. एक आम Eğer onların doğruluklarında zerre kadar eksiklik olursa, अपने अहद अपने ओहदे eğer onların takva yüzeyi मानत के हक को genel bir ferde cemaat için bir örnek değil ise, o zaman onlar verdikleri sözü ve görevlerini, emanet hakkını सबसे पहले demek ki dikkat etmiyorlardır demek ki. अपनी Onun için amirler, आमला के सामने başkanlar, sadırlar और अफराद जमात के ilk olarak kendi örneklerini ileri sürsünler. सेक्रेटरियानी तरबियत है Kendi amile, yani orada çalışan görevliler ve cemaat üyelerinin önünde de bir örnek olsunlar. तो सही रंग में हो सकता है जब नमूना Terbiye sekreterleri vardır. Onlara terbiye görevi verilmiştir. काम करने वाला है जिसकी जिम्मेदारी Ve terbiye görevi करने वाला है e, कामों पर अमल örnekler olursa o zaman ancak yapılabilir. Kimin görevi ise diğerlere nasihat eden ise kendisi dahi ona amellerden olsun. के सामने कि जमात की तरबियत की जिम्मेदारी Terbiye sekreterleri dahi kendi örneklerini ileri sürsünler. Cemaat üyelerinin önünde. कि अगर शोबा Cemaatin terbiyesinin görevi onlara verilmiştir. तो बहुत सी दूसरी Ben birçok defa दूसरे शोबों के काम zikretmiş bulunuyorum. Eğer terbiye şubesi faal olursa जितना अफराद diğer जमात birçok şubelerin işleri kendiliğinden hal oluyor. उतना ही दूसरे शोबों का काम आसान Cemaat üyelerinin सेक्रेटरी माल का काम आसान terbiyesi ne kadar yüksek olursa का काम आसान होगा o derecede सेक्रेटरी तबलीग का काम आसान diğer şubelerin işleri kolaylaşacak. Mesela mal sekreteri, आसान होगा umure amme sekreteri, tebliğ sekreteri, सर आमला की मीटिंग में कहा
कहा करता हूँ ve diğer şubelerin kaza कि तरबियत का काम görevi kolaylaşmış olacak. Bütün bu şubelerin. और ये घर Ben amile toplantılarında birçok yerde söylüyorum. बल्कि Terbiye görevi कि हर मेंबर का घर kendi evinizden başlayınız önce. Bu ev yalnız terbiye sekreterinin evi değildir. Aksine amilenin her üyesinin evidir. अमीर जमात Ve meclisi amila en önemlidir. सबसे पहले Kendisini terbiye eylesin. जो भी Cemaat amiri, sadr cemaat चाहिए ve terbiye sekreteri ilk olarak वो इन प्रोग्रामों पर अमल कर रही है कि नहीं onlar hangi program yaparlarsa जो बुनियादी अकाम kendi amilalarına bakmaları lazım. और जो मकसद है इंसान की Onlar bu işi, bu görevleri yapıyorlar mı, yapmıyorlar mı उसे आमला के मेंबर diye kontrol etmeleri lazım. Allah-u Teala'nın temel görevlerimiz ve insanın yaratılışının gayesi तो फिर तकवा नहीं amile üyeleri onu tamamlıyorlar mı, tamamlamıyorlar mı? Onu kontrol etsinler. Eğer tamamlamıyorlarsa o zaman demek ki onlarda takva yoktur. नमाज से क्या Eğer Allah-u Teala'nın haklarında en büyük hak ibadet hakkıdır. बाजमात नमाज की Ve bunun için erkeklere şu buyruk verilmiştir. Namazı ikame edin. दौरान Ve namazı ikame etmek cemaat imam arkasında namaz kılmak demektir. Onun için amirler, başkanlar, görevliler जहाँ kendi namazlarını koruyarak हमारी मस्जिदें आबाद होंगी bunun नमाज ikamesi ve imam arkasında onu eda etmeye çalışırlar tam olarak. वो अल्लाह ताला के फजलों को भी हासिल करने वाले Bununla bizim cemaatlerimiz dahi dolacak. Cemaat merkezleri dahi dolacak ibadet eden insanlarla. तरबियत Aynı yerde insanlar Allah-u Teala'nın lütuflarına da nail olacaklardır ve ameli örnekleriyle cemaat üyelerini terbiye edebileceklerdir. Yüce Allah-u Teala'nın lütuflarına varis olacaklardır. Onların işleri kolaylaşacak. किस हद तक Yalnız söz söyleyen, lakırdı yapan olmayacaklardır. Görev yapan ताला फरमाता है önce kendilerini muhasebe etsinler. आमनु Ne derece kadar तक़ूलूना मा onların sözünde ve işlerinde işleri aynıdır. Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Ya eyyühellezine amenu lema takuluna ma la tafalun. तो इस्लाम फरमाते हैं Ey müminler, siz kendiniz yapmadığınız sözleri niye söylüyorsunuz? Vaat edilen Mesih Aleyhisselam şöyle diyor, cemaatimizin kurucusu. मौजूद थे और हैं Bu ayeti kerime anlatıyor ki फरमाया कि तुम मेरी बात dünyada söyleyerek yapmayan insanlar dahi vardı. Vardır da ve gelecekte de olacaklardır. से ना हो Siz benim sözümü dinleyiniz तो वो ve daima hatırınızda tutunuz. İnsanın konuşması içten olmazsa ve लफाजी ameli güç olmasa içinde लसानी काम नहीं आ onun bir etkisi olmuyor. जब तक Sonra dedi ki unutmayınız. Yalnız बातें इंदल्ला söz söylemek कुत नहीं रखती और बातें ve dil dökmek fayda vermez amel olmadıkça. अल्लाह ताला के नजदीक Ve Allah katında sözlerin hiçbir değeri yoktur. बस हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम के इस हुक्म के Amel dışında başka sözler varsa Allah katında onların asla bir önemi yoktur. ने अल्लाह ताला के Amel gereklidir. खोलकर Demek ki vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bu buyruğuna göre कॉल में तजाद नहीं होना चाहिए बस सबसे ज्यादा इस बात Allah-u Teala'nın bu buyruğuna göre bize açık olarak açarak bize beyan etmiştir. Bizim sözlerimizde ve amelimizde tezat, çelişki olmamalı. İlk olarak bunu göz önünde bulundurarak kendimizi muhasebe eden bizim görevlilerimiz olmalıdırlar. और अमल Orada bazı yerlerde mesafe uzak ise yahut az ise yahut orada merkez yoksa orada evlerde namaz kılınabilir बाकायदा खिदमत भी नहीं ve fiilen bu zor değildir. लेकिन Birçok Ahmedi vardır. Onlar bunu yapıyorlar. Onlara bir görev dahi verilmemiştir. Bir amile üyesi dahi değildirler. Ancak onlar kendi evlerinde oradaki etraftaki Ahmedi Müslümanları toplayarak हमारे हर cemaat arkasında, imam arkasında namaz kılarlar. Onun için eğer insanın hissi varsa her şeyi yapabilir.
ve bizim her görevlimiz इमानतों का हक अदा करने वाले नहीं होंगे. imamın arkasında namaz kılma hissi olmalı her görevli de. Yoksa बस हमेशा bu emanetin hakkını veren olmayacaklardır onlar. ये बात सामने रखनी चाहिए. Kur'an-ı Kerim'de bunu sık sık Allah-u Teala bundan bahsetmiştir. Nasihat etmiştir bize. Onun için görevliler daima bunu gözlerinin önünde bulundurmalıdırlar. Yüce Allah gerçek müminin alametini şu beyan etmiştir. Onlar emanetlerini ve verdikleri sözü koruyan olurlar. की गई हैं और जो हमने खिदमत Onlar bekçilik yaparlar. तरफ से Şuna bakarlar ki bize verilen emanetler ve biz hizmet etme, dine hizmet etme söz verdik. Acaba orada biz eksiklik yapıyor muyuz? Eksik mi kaldık? Çünkü bu küçük bir şey değildir. आना वसूल Yüce Allah के मुतालिक एक न एक दिन जवाब तलबी की. Kur'an-ı Kerim'de şunu dahi beyan etmiştir. İnnal ahda kâne anhu mes'ûla. ये चीज है Kâne mes'ûla. इबादत Verdiğimiz her söz konusunda mutlaka sorulacak है इंसान की पैदाइश bir gün. और इसका हक तो अदा हमने Bu temel bir şeydir. तो ibadet. खासतौर पर रोज़ेदारों की तरफ से बिल्कुल नहीं होनी चाहिए बल्कि किसी भी Ve insanın yaratılışının gayesi de budur. Ve bunun hakkını biz mutlaka vermeliyiz. Bunda के tembellik अलावा भी özellikle görevliler tarafından olmamalı. Gerçek bir mümin asla bunu yapmamalı. तौर पर ख्याल रखना चाहिए. Bunun dışında dahi bazı sözler vardır. और अफराद Görevliler özellikle bunu korumalıdırlar. Ve bu sözler insanların hakkını vermek, cemaat üyeleriyle görevlilerin davranışlarıyla ilgilidir. कोई अहदेदार Aynı şekilde बनाने के तसव्वुर से bu sözler görevlilerin verdikleri sözlerle dahi ilgilidir. Hiçbir görevli अहदेदार का तसव्वुर ही बिल्कुल yüksek memur yapılmıyor. Hizmet görevi veriliyor kendisine. İslamiyet'te कौम का सरदार görevlinin düşüncesi dahi bambaşkadır. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şunu şöyle beyan etmiştir. अपनी ईमान Kavmin lideri, kavmin hizmetçisi olur aslında. Onun için bir görevlinin insanların konusunda kendi emanetinin hakkını vermek, सकती है जब इंसान में kavmini hizmetçisi olarak उसमें आइजी olabilir. Ve bu durum o zaman olabilir. Ne zaman ki insan da fedakarlık ruhu olursa, kibarlık olursa kendi zatında, sabır seviyesi diğerlerden daha yüksek olursa, bazen bazı sözler dahi görevliler dinlemeye mecbur olurlar. कि उनका ये बर्दाश्त का Eğer dinlemeye mecbur olurlarsa dinlesinler. किस हद तक है Bu muhasebe görevliler kendileri yapabilirler. उनकी किस हद तक Onların sabır seviyesi ne kadar yüksektir, ne derece kadardır ऐसे अहदेदारान के मामलात भी सामने आ जाते ve kibarlık durumu ne derece kadardır onlarda. हैं बिल्कुल भी नहीं होते Bazen और öyle görevlilerin konuları benim önüme geliyor तमीज़ी कर ki onlarda sabır asla olmuyor, tahammül edemiyorlar. Ve eğer अगर कोई आम शख्स başka birisi terbiyesizlik yapıyorsa तो इससे bunlar da aynı şekilde onunla kavga etmeye başlıyorlar. Eğer genel bir insan तो ये कहेंगे बड़ा terbiyesiz बड़ा ise गिरे हुए हैं लेकिन जब अहदेदार के मुंह से fark etmez. गलत अल्फाज Onun zatı, onun ahlak vasıfları diyecek ki çok terbiyesizdir. Bunun ahlak vasıfları düşüktür. Fakat bir görevlinin ağzından kötü kelimeler çıkarsa insanların önünde, के अफराद पर भी असर पड़ता o zaman görevlinin kendi onuru ve vekarı zedelenir. है और जिस मैार पर Ve bununla birlikte हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम cemaatin üyeleri dahi etkilenmiş oluyorlar. उसमें Cemaatin seviyesi ne olmalı? हो जाए कहीं भी Ve vaat edilen Mesih cemaatin kurucusu bizi hangi yüzeyde görmek istiyor idiyse orada eğer bir tek örnek dahi böyle olursa bir yerde मस्जिदों में भी झगड़े शुरू हो जाते हैं
o zaman cemaatin adını kötüye çıkarabiliyor. इंतहाई Ve bu örnekler bazı yerlerde bulunuyor. Camilerde dahi kavgalar ediliyor, yapılıyor. और कुर्बानी की Ve çocuklarda ve gençlerde çok onları çok kötü bir şekilde etkiliyorlar. Gençleri ve çocukları. Yüce Rabbimiz bizden ne istiyor? Ve özverinin अल्लाह अनफुसिहिम en yüksek seviyesini nasıl beyan etmiştir? Bir yerde şöyle buyurdu. को अपने नफ्सों पर Ve yusiruna ala anfusihim, ये अंसार ने müminler मुहाजिरीन के लिए और यही एक din kardeşlerini kendi nefislerinden daha üstün tutarlar. नफ्सों पर तरजीह देना Bu ansar bunun örnekleri verdiler muhacirler için. Ve bu bizim için tek örnek budur. जो Bu nefisleri daha üstün tutmak uzak bir şeydir. Çok büyük bir şeydir. Bazen लोगों के बाद मामलात उनके पास आते हैं birisinin hakkı neyse या मरकज में o dahi tamam olarak eda edilmiyor. रिपोर्ट भिजवाने के लिए Bazı insanların muameleleri onların yanına geliyor. Görevlilerin yanına geliyor. Yahut merkeze rapor göndermek için, yahut merkezden rapor almak için bazı konular onlara gönderiliyor. Çok dikkatsiz bir şekilde या मामले को इतना लटका दिया muamelenin raporu bize gönderiliyor. Tam olarak araştırma yapılmıyor ve rapor gönderiliyor. Yahut muamele o kadar की वजह से erteleniyor ki eğer bir insanın ihtiyacını tamamlamak için bir istek varsa, bir rica varsa tam zamanında ihtiyacı giderilemiyor मसरूफियत का भी ve o zavallı zarara girmiş oluyor. बाज के पास Yahut sıkıntıya girmiş oluyor. सिर्फ Bazı görevliler में तवज्जुही होती है kendi biz meşguluz diye özür dilerler. Bazı kimselerin hiç özürleri olmuyor. मामले हों Yalnız dikkatsizlikleri oluyor. बस Eğer onların kendi işleri olursa कुर्बानी का जज्बा yahut akrabalarının birisinin işi olursa tercihleri değişik olur. तो ये है Onun için gerçek hizmet hissi, एक फिक्र के साथ özveri hissi, दूसरे के काम आया जाए kendi emanetinin hakkını vermek şudur ki अपनी तकलीफ समझ कर काम किया जाए bir kaygı ile diğer insanların görevini yapalım. मयार कुर्बानी Ve bu özveri hissi ve diğer insanların sancısını kendi eziyetimizi ola kabul edersek ve öyle görev yaparsak cemaatin fedakarlık ruhu dahi çoğalacak. Birbirlerinin hakkını yiyeceğimize onun hakkını vermeye çalışacağız. और हक गसब Biz yabancıların önünde diyoruz ki हक देने और कुर्बानी dünyada barış ancak her yüzeyde अगर ये मयार hak almak ve hak gasp etmek yerine hak vermek ve özveri olursa ancak o zaman barış sağlanabilir. Fakat bizde eğer bu yüzey yoksa, bu seviye yoksa खास तौर पर ओहदेदारों के अंदर o zaman biz öyle bir iş yapmakta olacağız ki Allah-u Teala onu sevmiyor. अल्लाह ताला ने Sonra başka bir vasıf özellikle görevlilerde bulunmalı. अल्लाह O da kibarlık ve aciz olmaktır. Yüce Allah İbadur Rahman'ın alametini şöyle beyan etmiştir. Yemşuna alalerde hevnen. बस इसकी भी आला मिसाल Onlar yerde हमारे kibarlıkla yürürler. ओहदेदारों में होनी चाहिए जितना बड़ा किसी के पास ओहदा है Bunun en iyi örneği खिदमत के जज्बे से bizim görevlilerimizde olmalı. लिहाज से Bir insanın görevi ne kadar yüksek ise o derecede और यही hizmet hissiyle insanlarla görüşmeli. Ve insanlarla görüşmek bakımından ओहदेदारों के रवैये o derecede kibar olması gerekir. Ve büyüklük, asıl büyüklük o budur. İnsanlar görürler ve hissederler de रवैया ऐसा था görevlilerin davranışları nedir. मुझे बड़ी खुशी Bazen insanlar bana yazarlar. नासिर इस्लाम Filan görevlinin seviyesi böyleydi, davranışı. Fakat bugün ben çok sevindim. O görevli bana selam vermekle kalmayıp benim durumumu dahi sordu ve güzel bir şekilde benimle karşılaştı. Onun durumunu görerek ben memnun kaldım. तो ऐसी है Davranışını görünce. Ve böylece onun büyüklüğü ortaya çıkmış oluyor o görevlinin. खुश होकर
हर कुर्बानी के लिए Demek ki cemaat üyelerinin çoğu öyledir ki onlar इंतजार के दिल में görevlilerin sevgisini ve şefkatini görerek memnun olurlar ve her çeşit özveri için hazır olurlar. या तकबर पैदा Eğer bir görevlinin kalbinde kendi görevinden dolayı चीज अल्लाह ताला bir büyüklük olursa ya kibir olursa hiç unutmaması lazım. तो फिर Bu काम में बरकत नहीं रहती। Allah-u Teala'dan kendisini uzaklaştıracak. Ve insan Allah'tan uzaklaşınca खुदा ताला की रजा के लिए işinde bereket olamaz. तो फिर ऐसा शख्स Ve din görevi tamamen Allah-u Teala'nın rızası içindir. मुझे बन जाता है। Ve Allah-u Teala'nın rızası eğer yok ise o zaman öyle bir insan cemaat için अपने जायजे लेने fayda vereceğine zarar verecek haline gelecektir. और है Onun için daima görevlilerin bu bakımdan kendilerini muhasebe etmeleri lazım. Onlarda kibarlık var mı yok mu? Eğer varsa ne derecede vardır? बुलंद मर्तबा का Hazreti Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. अहदेदार को याद Her ne kadar kibar olursa, aciz olursa Allah-u Teala o derecede ona yüksek mertebe bahşeder. तो ये Onun için her görevlinin daima hatırında tutması lazım. एहसान का शुक्र कि Ona eğer Allah cemaat hizmetini verdiyse bu Allah-u Teala'nın bir lütfudur. और Ve bu सारी का पैदा होना है। lütfunun şükranı जिनकी सारी onda daha da kibarlık ve aciz ve alçak gönüllülük yaratacak kendi zatında. बाज लोग Eğer bu daha fazla çoğalmıyorsa Allah-u Teala'nın şükranını bildirmiyor demek ki. Birçok defa biz görüyoruz से मिल रहे होते हैं, bazı kimseler लेकिन जब किसी genel durumda eğer karşılaşırlarsa kibar olurlar. आदमी से इख्तलाफ राय हो İnsanlarla iyi bir şekilde karşılaşırlar. फौरन Fakat bir insanın kendisinin altında çalışan ya genel bir insan ile ihtilaf olursa o zaman hemen जोम onlarda üstünlük hissi uyanmış oluyor ve büyük görevli olduğunun करवा देता है। बस düşüncesi kendisinin altında जब तक कोई olanın önünde जी हजूरी करता kibir göstermeye çalışıyorlar. इख्तलाफ नहीं किया उस वक्त तक आजी का Kibir, kibarlık bu değil ki bir insan evet efendim derse, ihtilaf etmezse o ana kadar biz ona kibar davranalım. या मातहत Bu yapma bir kibarlıktır. तो फिर Asıl o zaman belli olur. Ne zaman ki düşünce ayrılığı olursa yahut altında çalışan आजी के साथ başka bir fikir ileri sürerse o zaman onun fikrini tam olarak आजी değerlendirmek lazım ve ona göre karar vermek lazım. Bu kibarlıkla onun hafızası dahi yüksek olacak ve bu böyle olursa ये हुक्म सामने रखना bu kibarlık gerçek kibarlık olarak adlandırılacak. लिन्नास है वला तमशे फिल Görevli daima Allah-u Teala'nın şu buyruğunu gözlerinin önünde bulundurmalı. وَلَا تُسَائِرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا गाल लोगों के सामने ऐसे फुलाओ अपना मुंह ना फुलाओ गुस्से से और जमीन में तकब्बुर से मत चलो Kendi avurtlarını öfkeyle şişirme तो इस बारे ağzını ve yeryüzünde kibir ile yürüme. हम ये जमात को इजाजत देते हैं कि बाज दफा İhtilaf, düşünce ihtilafından ben bahsettim. Şunu da söyleyeyim bu konuda. Yasalar amir beye izin veriyorlar. Bazen अपनी राय के मुताबिक o amirlerin düşüncesini लेकिन हमेशा reddetsin ve kendi düşüncesini सबको साथ लेकर चला जाए और मशवरे से kendi düşüncesine göre karar versin. से ही Ancak daima şöyle çaba sarf etmemiz lazım ki hep birlikte yürüyelim हर जगह उमरा ve istişare ile ज्यादा इस्तेमाल करने लग जाए insanların çoğunun fikrine göre इस हक का kararlar olsun ve işler olsun. इंतहाई सूरत में होना चाहिए Bazı yerlerde amirler bu hakkı çok kullanmaya başlarlar. और फिर वहाँ Bu hakkı pek az kullanılmalı.
वसी तर ki orada insan biliyorsa ki cemaatin faydası bundadır. Orada amilaya dahi açmamız lazım. Amirin açması lazım. दुआ से अल्लाह ताला की Ve cemaatin genel geniş çıkarını göz önünde bulundurmaları gerekir. Bunun için ये हक dua ile Allah-u Teala'dan yardım dilemelidirler. Yalnız kendi akıllarına güvenmesinler amirler. Unutmayalım, bu hak cemaat başkanlara verilmemiştir. Nasyonal sadırlara dahi verilmemiştir. Ki amirinin düşüncesini reddederek kendi düşüncesine göre karar versinler. Kendi dairelerini anlamak için görevliler için gereklidir ki yasaları okusunlar ve anlasınlar. जो आमला के Eğer yasalara göre लिए बेचैनी amel ederlerse वो नहीं बनेगा. bazı küçük küçük meseleler फिर एक खसूसियत amilada yahut cemaat üyeleri için huzursuzluk sebebi oluyorsa olmayacak öyle. Huzursuz yaratmayacaklardır. Sonra bir özellik, görevlilerin bir özelliği şu olmalı ki onlar kendilerinin arkasında çalışanlara güzel muamele yapsınlar. Cemaatin güzel işleri gönüllü bir şekilde yapılır. कि वो Cemaat üyeleri zaman ayırırlar. Cemaat din hizmeti için, cemaat işleri için इसलिए वक्त देते हैं zaman ayırırlar ki जमात से ताल्लुक और मोहब्बत है. onlar Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek isterler. अपने काम करने वालों के जज्बात का Şu bakımdan zaman verirler ki onlar cemaati seviyorlar. सलूक से पेश आना चाहिए. Onun için görevliler dahi यही अल्लाह ताला kendilerinin altında çalışanların hislerine riayet etmelidirler ve kendilerine güzel muamele yapmaları lazım. Güzel davranış. Allah-u Teala'nın buyruğu da budur. Sonra bu güzel davranış ile बेहतर तौर पर चलाने के लिए kendilerinin altında çalışanlar मुहैया होते रहे. iş dahi öğretmeye çalışmamız lazım. Ki cemaat işleri daha güzel bir şekilde yapmak için daima görevliler elimize geçsin. ओहदेदारान Cemaat görevlerini Allah-u Teala yürütüyor aslında. Hiç şüphemiz yoktur. की Allah yapıyor bizim işlerimiz. Fakat eğer görevliler तो tecrübe sahibi olanlar kendilerinin altında çalışanlar için bir çizgi çiziyorlarsa, अल्लाह ताला के फजल से ikinci bir çizgi hazırlıyorlarsa, खुलफा को onları hazırlıyorsa bunun da sevabına nail olacaklardır. Allah-u Teala'nın lütfuyla ne ben सलाम से ne de daha geçmiş halifelerin hiçbirimiz biz korkmadık ki cemaat işimizi nasıl yapacağız. Bu Allah-u Teala söz vermiştir vaat edilen Mesih Aleyhisselam'a. Ve inşallah Teala ख्याल था iş yapan muhlis insanları daima verecek. और मेरी मेहनत की वजह Üçüncü halife rahimahullah zamanında bir görevli zannediyordu ki benim hikmetim, सालिस को जब benim पता चला çabam neticesinde एक ऐसे mal nizamı güzel bir şekilde yürüyor. पर मुकर्रर कर दिया इसको हटाकर Üçüncü halife हाल से कि bunu öğrendiği zaman başka birisini ये अल्लाह ताला का काम है. o görev verdi. खलीफा वक्त Onu अल्लाह ताला का ayırarak है. ki malı hiç bilmiyordu mal işini. Fakat नए आने वाले अफसर को bu Allah-u Teala'nın işidir ve halifeye Allah-u Teala'nın davranışı daima böyledir. Onun için yeni gelen görevi hiç bilmiyordu işini. मौका देता है. Fakat onun işi o kadar bereketlendi ki daha önce insan asla düşünemezdi. वाकफी ने जिंदगी Onun için görevlilere Allah-u Teala fırsat veriyor. कि वो जमात Cemaat görevlilerine Allah-u Teala fırsat verir. अल्लाह ताला के फजलों के वारिस बने. Hayatlarını vakfetmek insanlara Allah-u Teala fırsat verir ki o cemaatin ve dine hizmet ederek कि किसी के दिल में Allah-u Teala'nın lütuflarına nail olsunlar. कि मेरा Yoksa iş Allah yapmaktadır ve onun verdiği sözdür bu. चला रहा है Onun için hiçbir insanın kalbinde şu düşünce olmamalı ki benim tecrübem ve benim bilgim cemaat işlerini yürütüyordur. खुदा ताला का फजल चला रहा है. Yahut benim tecrübem ve benim bilgim cemaat işlerini yürütebilir. अगर Cemaat işlerini तो उन्हें Allah-u Teala'nın lütfu yürütüyordur, yapıyordur. Bizim birçok zaaflarımız vardır, eksikliklerimiz vardır.
Eğer dünya işi olursa asla bereketlenemez. Neticeleri güzel çıkamaz. Fakat Allah-u Teala günahlarımızı affeder ve melekler vasıtasıyla yardım eder. Tebliğ görevi mesela, mesajı iletmek. Bu batılı ülkelerde dahi Allah-u Teala öyle görevliler burada doğmuş ve burada büyümüş gençler bize vermiştir ki onlar kendiliğinden din bilgisine sahip oldular ve daha sonra Ahmediye muhaliflerinin ağzını kapatmak için kapatıyorlar ve öyle cevap veriyorlar ki insan hayret içinde kalır. Ve daha sonra birçok genç vardır ki öyle cevaplarından dolayı muhalifler kaçıştan başka bir yol bulamıyorlar. Kaçmak dışında. Onun için görevliler din hizmeti zamanında Allah-u Teala'nın lütfu onu saysınlar. Kendi tecrübeleri yahut yetenekleri ve kabiliyet sebebi olarak onu ileri sürmesinler. Sonra başka bir görevlilerin bir vasfı şu olmalı ki güzel ahlak vasfı olmalı ve gülümser yüzü olmalı. Allah-u Teala diyor ki kulu linnâsi husna. İnsanlarla güzel ahlak ile karşılaş ve onlarla sözleş. Bu da güzel ahlak vasfıdır. Görevlilerde bu çok olmalı. Kendilerinin altında çalışan, kendileriyle birlikte çalışanlara karşı onların muamelesi, davranışı ne zaman onlarla konuşurlarsa ve aynı şekilde diğerlerle ne zaman konuşurlarsa daima şunu gözlerinin önünde bulundursunlar. Onların güzel ahlak vasıfları ortaya çıkmalı. Sert bir şekilde konuşmak bazen intizam işlerinden dolayı insan muhtaç olur. Ancak bu çok az ihtiyaçtır. Eğer sevgiyle birisine nasihat edilirse, görevliler bu his insanların içinde uyandırsınlar ki biz sizi seviyoruz. O zaman %99 öyle insanlardır ki anlarlar onlar ve yardımlaşmaya hazır olurlar. Cemaat ile yardımlaşırlar ki cemaat ile bir alakaları vardır. Ancak büyük şart budur ve çok önemlidir bu ki insanlarda bu his uyandıralım. İnsanlar hissetsinler ki görevliler bizi seviyorlardır. Bizim dert ortağımızdırlar. Bir insanın hatası üzerine başlangıçta dahi hemen kızmayınız ki başkası tam olarak fikrini açık olarak beyan edemesin. Fakat birçok yerde fitne uyandıran, fesat uyandıran insanlar vardır. Onlara karşı sert davranmak dahi gerekli olur bazen. Fakat onun için tam olarak araştırma yapmalıyız önce. Ve bununla birlikte bu sert davranış dahi kişisel inat yerine geçmemeli. İslah için olmalı. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir seferinde görevlendirdiği Yemen valisine şöyle nasihat etti. İnsanlar için zorlaştırma onların işini ve sevgiyi yay, nefreti yayma. Bu öyle nasihattır ki görevliler ve cemaat üyeleri arasında dahi ilişkilerde güzellik yaratır. Ve bunun neticesinde onların cemaat üyeleri arasında birbirlerine karşı dahi birbirlerinin hissine saygı göstermek ruhu doğar. Şu büyük bir sorumluluktur görevlilerin. Ve özellikle amirler ve başkanlar ve terbiye şubeleri
ve karar veren görevliler, şubeleri ki insanlar için kolaylık yaratsınlar. दुनियादारों की तरह O öyle yollar arasınlar. Fakat şunu da unutmasınlar ki Allah-u Teala'nın buyruklarının çerçevesi içinde kalarak buna başvurmalıyız. Dünyadaki insanlar gibi değil ki kolaylık araştırmak için Allah-u Teala'nın buyruklarını unutalım. Biz şeriatın çerçevesi içinde kalarak Allah-u Teala'nın rızasını yağ tutarak insanların dahi hakkını vermeliyiz. किताब को Ve verdiğimiz sözleri ve emanetlerimizi dahi korumalıyız. शोबे के कामों का इल्म हासिल Söylediğim gibi yasaların kitabını, eserini her görevli okumalı ve kendi şubesinin işlerini bilmelidirler. एक शोबा एक काम कर रहा हो Her bir insan kendi sınırlarını bilmeli. Bazen görevliler kendi sınırları dahi bilmiyorlar. Bir şube bir iş yapıyor. ऐसा बारीक Halbuki yasalara göre कामों के başka bir şubede aynı iş yazılmış oluyor. गौर न करते हुए Yahut bazen öyle ince bir fark işler konusunda oluyor ki o hakkında düşünmeyerek iki şube birbirlerinin işine karışmış oluyorlar. फर्क को Geçen günlerde burada समझने की वजह से İngiltere amilasıyla benim bir buluşmam vardı, görüşmem. Ben orada hissettim ki bu ince farkı तो इस तरह वक्त anlamamak neticesinde boşu boşuna tartışmaya başlıyorlar. Eğer yasaları okurlarsa नहीं है और böyle zamanlarını zayi etmeyecekler. Mesela tebliğ şubesi dahi इसी तरह शोबा अमूर खारजा tebliği dahi yapmalıdırlar ve irtibat dahi kurmalıdırlar. और जमात İrtibatlarla tebliğ ilerleyecek. Aynı şekilde umure harice dış işleri vardır. O da irtibat yapmalıdır ve cemaati tanıtmalıdır. अपने Her ikisinin dairesi ayrı ayrıdır. Birisi tebliğ için irtibat kurmalıdır. असल मकसद Öteki तो जमात का तारुफ kendi public relations, insanlarla alakayı alaka kurmak için görev yapmalıdır. Asıl gaye cemaati tanıtmak ve dine çekmektir insanları. दुनिया के अमन की Ki dünya insanlarını Allah-u Teala'ya geri çekerek onların dünyalarını ve ahiretlerini de süslemeye çalışalım, yardım edelim. Ve dünyadaki barış için dahi onların dikkatini çekelim. हमारा मकसद नहीं है Asıl gaye budur. अक्सर मकसद तो खुदा ताला को Dünya maddi olarak और उसकी रजा हासिल करना है bir övgü almak bizim gayemiz değil. Asıl gaye Allah-u Teala'nın या कई गुना Allah'ı sevindirmek ve onun rızasına nail olmaktır. से Eğer şubeler birbirleriyle yardımlaşarak iş yaparlarsa onun neticesi çok daha iyi çıkabilir. किए जाते हैं Sonra birçok yerde शोबे को şundan dahi bahsediliyor. जो Şubelerin bütçeleri पासवर्ड tam olarak hazırlanmıyor. Her şube और उसके खर्च का मुतल्लिका bütçe सेक्रेटरी को इख्तियार şurada karar verilmiş şube verilmeli सेक्रेटरी ve onun मनसूबा sarf etmek ile ilgili yetenekli sekreter yeteneğe sahip olmalı. Fakat sekreter काम का जायजा bütün yılın planını amilayanın önüne koysun और अगर मंजूर ve orada मनसूबे में plan तरीक में kabul edilmiş plana göre mal sarf edilsin. Sonra her amila o da muhasebe edilsin ve eğer o planda yahut iş yolunda bir değişiklik gerekiyorsa फिर yahut daha iyi iyiye doğru gidilebiliyorsa ve ona dikkat edilirse tekrar düşünülsün. Sonra amirler ve başkanlar ve cemaat sekreterlerinin bu çok önemli bir görevidir ki merkezden verilen talimat yahut sirkular, genelgeler बाज़ जमातों के बारे में lere tam olarak ve tam hemen amel etsinler ve amel ettirsinler. Kendi cemaatleri vasıtasıyla dahi. अगर किसी हिदायत के Bazı cemaatler konusunda bu şikayetler bize ulaşıyor. या जमात को Merkezi talimata tam olarak amel etmiyorlar. ऐसे हों
bir talimat konusunda मरकज से belli bir ülke ve cemaat तब्दीली करने की हालात के मुताबिक दरखास्त ülkeden dolayı orada और ये काम yapamıyorlarsa merkez ile irtibata geçerek değiştirmek için çaba sarf etsinler ve izin alsınlar. अपनी अकल लड़ाते हुए Ve bu görev cemaat amiri ve sadrın görevidir. दबा दिया जाए। Fakat hiçbir şekilde münasip değil ki kendi akıllarını kullanarak o talimatı bir tarafa koyarak सदर जमात bunu gizleyelim ve amel etmeyelim ve merkeze de bildirmeyelim. Bu uygun değil. रवैया समझ Bu hiçbir amir yahut cemaat başkanının böyle bir çabası bu मुसियान के merkezden बारे में जाता हूँ dışarı çıkan bir hareket olacaktı ve cemaat ona ceza dahi verebilir. Amel musiler hakkında dahi ben şunu söylemek istiyorum. अपनी जिम्मेदारी Birinci şey şunu hatırında tutmalıdırlar. Teberrularını, mal çandalarını hesap yapmak her musinin kendi görevidir. और जब जरूरत हो Fakat merkezi büro ve sekreterlerin dahi görevidir ki her musinin hesabını tam tutsunlar ve ihtiyaç olunca काम है ona hatırlatsınlar onu ki onların çandarın durumu nedir? उनके राब्ते में हो। Ülke cemaatinin görevidir ki yerel cemaatin mal sekreterlerini faal yapsınlar ve her musi onlarla irtibat halinde olsun. Bazen biz görüyoruz bir muamelede ऐसे से वसीयत का चंदा belli bir insan konusunda rapor isteniyor जाए ve o musi oluyor. वसीयत किस तरह कायम है Raporda zikredilir ki करने में पता चलता şu zamandan beri vasiyet çandasını vermemiştir. Ya sorulursa vasiyet çandasını vermediniz, vasiyet nasıldır? रिकॉर्ड नहीं रखा। O zaman araştırmak üzerine bilgi ediniyor ki Musi'nin suçu yoktu, çanda verdiydi. Fakat rekor kayıt tutanlar tam olarak kayıt tutmadılar büroda. अब तो Böylece bu durum Musi'yi perişan ediyor ve cemaatin işlemi dahi kötü bir şekilde işleniyor. Şimdi çok sistematik bir yol vardır, bilgisayar vardır vesaire. अपने मुल्क Öyle bir hata olmamalı. अभियान को फाल करें। Her ülkenin vesiyet sekreterleri ve mal sekreterleri kendi ülkelerinin her cemaatinin sekreterlerini faal yapsınlar. जमा करना और उसकी रिपोर्ट Ve cemaat amirlerinin dahi bu görevidir. Ki zaman zaman bunu muhasebe etsinler. Yalnız çanda toplamak ve raporunu vermek onların görevi değildir. इस्लामी जमाती निज़ाम Aksine मजबूत रब्त पैदा करना bu nizamı का काम güvenilir hale getirmek ve merkez ve yerel cemaat nizamı और मुरब्बियान के arasında irtibat kurmak kuvvetli bir şekilde amirlerin görevi budur. लगी इनकी बकायदा Aynı şekilde मीटिंग नहीं होती। muballikler, imamlar ve murabbiler ile alakalı olarak şunu söylemek istiyorum. Bazı yerlerde murabbiler ve muballiklerin her ayda toplantı olmuyor. कामों का भी जायजा Muballik in charge şundan sorumludur किसी ने किया ki bu toplantı her ay olmalı. में तबादला ख्याल हो Cemaat terbiyeti ve tebliği कार से işler orada muhasebe edilsin. बेहतर काम के जो तरीके Birisi daha görev yaptıysa onun hakkında fikir teatisinde yapılsın जो जमाती सेक्रेटरियान ve o hangi yol benimsediyse güzel iş için diğerler dahi ondan istifade etsinler. Çaba sarf etsinler. Aynı şekilde cemaat sekreterleri cemaatlere talimat veriyorlar. Yahut merkezin talimatlara göre cemaate genelge gönderiliyor. O konuda dahi rapor göndersinler. Murabbiler şuna dahi baksınlar. खास तौर पर Her cemaat bu konuda तरबियत और ne kadar iş yapmıştır. वहाँ मुरब्बियान व मुबल्लिगीन Ve en nerede sekreterler faal değil ise özellikle tebliğ ve terbiye ve mal özveri konusunda orada murabbiler ve muballikler, imamlar onların dikkatini çeksinler. Yüce Allah bütün görevlilere güç versin ki Allah-u Teala onlara gelecek 3 sene için hizmet zamanı vermiştir, fırsatı. Bu bütün yetenekleriyle görevini tam olarak yapabilsinler.
ve kendi her işleriyle ve sözleriyle cemaat için bir örnek olsunlar. सदीका साहिबा Namazdan sonra ben bir cenaze namazı kıldıracağım. Gayb cenaze. 13 जुलाई 2016 को शाम Tahira Sıddika Hanım इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन Sahibzada Mirza Munir Ahmed'in eşidir. 13 Haziran saat 6'da vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. साहिबा यहाँ पैदा हुई। Kendisi हज़रत नवाब मोहम्मद अली खान साहब की Hazret Nawab Abdullah Han ve Nawab Amtullah Fiz Han'ın kızı idi. Hazret Nawab Muhammed Ali Han'ın torunu idi. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın dahi torunu idi. Hazret Mirza Beşir Ahmed'in हज़रत अम्मा जान gelini idi. Musiye idi. Allah-u Teala'nın lütfuyla 95 yaşında vefat etti. Kadiyan'da liseye kadar talimat bilgi edindi. Hazret Ammacan onun kızı, kendi kızı gibi seviyordu. Çok şefkat gösterirdi kendisine. फूड फैक्ट्री थी जो चंद माह पहले Cehlum'da Sebze'de Mirza Munir Ahmed ile birlikte kaldı. नहीं, फिर 1974 Mirza Munir Ahmed'in bir kendisinin bir fabrikası vardı. Birkaç ay önce ateşe verildi. Orada Sadr Lacna görevini dahi yaptı. Sonra 1974 fesatları esnasında, yağmaları esnasında Cehlem cemaatinin büyük bir kısmı एक साहिबजादी हैं orada toplandı bu fabrikada. Merhume cemaat üyelerine güzel bir şekilde onlara misafirperverlik yaptı. Ev sahipliği. Amtur Reşid Begum adlı bir kızı vardır. Mirza Anis Ahmed'in अमीर जमात रहे हैं जेलम के 3. halifenin oğlunun eşidir. जेलम छोड़ना पड़ा। Ve bir oğlu Mirza Nasir Ahmet इसी तरह मिर्जा सफीर अहमद Cehlum Amir cemaati görevini yapmıştır. Şimdiye kadar idi fabrikayı ateşe verilinceye kadar. Aynı şekilde Mirza Safir Ahmet 3. 4. halifenin damadıdır. O da onun oğludur. Merhume çok güzel ahlak vasıfına sahibi idi. तरीकात में बढ़ चढ़ के हिस्सा Sabır, şükreden, teheccüdü kaçırmayan, ibadeti seven bir bayan idi. Hilafeti çok severdi. रखने वाली खातून थी। Mal özveride de ortak olurdu. Misafirperverlik vasfına sahip idi. अगर कोई निज़ाम के खिलाफ बात करता Cemaat nizamı ve cemaati çok seven bir zat idi. Hilafet aleyhinde bir söz tahammül edemezdi. Birisi cemaat ve nizamı ve halife aleyhinde bir şey söylerse hemen ona karşı çıkardı. Karşı dururdu. Hazret Ümmül Müminin söylediğim gibi kendisini kızı haline getirmişti. Çeyiz işini kendisine verdiydi. सलूक फरमाए, रहम का सलूक फरमाए। Hazret Ammacan'ın ismi dahi üzerinde yazılıdır. Yüce Allah merhumenin derecelerini yükseltsin. Mağfiret eylesin, merhamet eylesin. Ve onun evladını dahi onun hayırını benimsemeleri nasip eylesin ve hilafete daima bağlı tutsun onları. Onun gayb cenaze namazı الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم
وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر